Hello guys, I hope you all are doing good. Itu video to Alobo sir ke thanks kobole bona ase. Tai ke moi permission loise, to tai thik ase, lagabi, use kuribi koa moi tai la YouTube la logo to Alobo, The Alobo Naga Show la to moi la T-shirt to print kurise. To thank you so much, Alobo sir. Moi bishi khushi paise itu logo print kurina, ekdom itu lagai na ekdom khushi paise. Bishi bishi thanks apni ke. Itu T-shirt to moi sell karne nohoi, moi nijo la use, personal use karne ase. To bishi khushi paise. Apni khan bi eneka T-shirt te print kuribo mon ase koile to print kuribo pare, Alobo sir ke permission loi kena. Moi bi tai logote permission loise, to tai para thik ase, okay koa para moi bi khushi pai na, ekdom khushi pai na moi bi print kurina ase. Sorry. Mohan ekdom Naga manu la ekdom proud pra Alobo sir laga YouTube la logo ekdom khushi pai lagai na ase moi. So thank you so much, or thank you so much for watching, or like kuri dibi, subscribe kuri dibi notun ase koile de. Thank you.